Nissan Qashqai oli juba peaaegu 15 aastat tagasi üks esimesi omasuguste seas. Ta oli lihtsalt üks veidikene kõrgem auto, pakkus sellist nelikvedu ja samuti oli ta ka suhteliselt soode ning teda pakuti ka 7-kohalise versioonin alguses, mis kindlasti pühkis minema nii mõneltki luksusmaasturite potentsiaalsed kliendid. Kuid nüüd on tuldud välja kolmanda generatsiooniga ja seda esitab teile Nice Luxury proovisõit. 3 miljonit on neid nüüdseks juba müüdud siis üle maailma ja nüüd pakutakse ette ka LED Matrixis esitulesid ning tagasilas on esimest korda pakkuda siis sõltumatu vedrustus. Paremal varustusel ja pagasirumi maht on surenenud peaaegu üle 80 liitri ja nüüd on see siis 503 liitrit. Design näeb vägagi efektne välja, kuid need esitulejad pole võibolla päris minu maitse ja natukene muudavad selliseks sugilikuks. Ja tal on pakkuda nüüd hübriidversioon, mis on siis selline bensiinimootor veab ringi, siis generaatoris, elektrimootor veab ringi esirattaid ja kokku seal peaks looma sellise siis elektriautoliku tunde ja vägagi palju siis kütust säästma ja vähe tossu siis õhku paiskama. Ja kui esiosa on väga palju muutunud, siis tagaosa näeb natukene vanale mudelile sarnane välja. Sees on olemas siis 12,3-tolline siis DFT-ekraan, 9-tolline siis multimeediasüsteem ning kõige omaklassi suurem 10-tolline esiklaasi näidik, 360-graadine täisvaate monitor, massaasifunktsiooni esiistmed, samuti esiistmete soojendus ja mis seal kõik veel on olemas, on siis tõesti väga palju head nagu ka sõiduresimid Sport, Normal ja Öko. Ja samuti on olemas seal telefoni juhtmeva palaadio ja pakutakse teda nii 6-keegulise manuaali kui ka siis CVT automaatkeegu kastiga. Mootoriks on tal siis hübriidmootor 1,5 liitrine, sellel on siis 116 kW ehk 158 hobujõudu või siis tavaline bensiinimootor 1,3 140 hobujõuline ja 6 liitrit sajale kulutab see lausa kütust. Üleüldsegi on Qashqai 60 kg kergem kui eelmine mudel ja hinnad algavad tal siis 24 000 €, mis on enam-vähem sama kui eelmine mudel, kuid samas ei ole asjad enam nii roosilised nagu need olid 15 aastat tagasi, kus Nissan Qashqai oli ainukene ja omasuguste seas ja kõik teadsid, et tema ongi linnavaastur ja teda peabki ostma, sest nüüd on väga palju pilt suuremaks läinud ja valikuid on väga palju ja Nissan Qashqai elu ei tee see mitte kindlasti mitte lihtsamaks. Kuid kindlasti on paljud kliendid temaga rahul ning ei suuda lihtsalt lõpetada armastamast oma Nissan Qashqaid ja nüüd saavad ta vajatada uue mudeli vastu välja ja see uus mudel on ka täiesti müügil nüüd olemas. Ja järgmine aasta lisandub ka valitusse siis uus X-Trail, mis kannab ka sarnast disaini siis. Selline on uus Nissan Qashqai ja selline oli selle nädalane Nice Luxury proovisõit. Meie kohtume teiega juba nädala pärast. Selliks kohtumisel ja küsige Nice Luxury lainele.